Dem Ëmdenken an der Mobilitéit gehéiert d'Zukunft. Net nëmme fir den Erhalt vun eiser Ëmwelt an dem Klimaschutz, ma och wënst eiser Liewensqualitéit. Mir wëlle rëm Dierfer a Stied, wou et sech gutt liewe léisst, wou d'Strooss an ëffentlech Plazen erëm dem Mënsch gehéieren, sou datt d'Leit sech do begéinen a Kanner dobausse spille kënnen. Mir wëllen Aarbecht, Fräizäit a Wunnen rëm méi no beinee bréngen, neit Geschäftsliewen zréck an de Kär vun eisen Uertschaften a keng Akafstempele méi op der grénger Wiss. Eng absolut Prioritéit, och budgetär, fir den Ausbau an d'Clientsfrëndlechkeet vum ëffentlechen Transport. Jiddereen soll e Recht op Mobilitéit hunn, mat gudde Verbindungen, amplaz nei Stroossen, déi just méi Verkéier unzéien oder e verlageren. Prioritéit awer och fir déi aktiv duuss Mobilitéit, fir méi attraktiv Foussweeër an den Ausbau vum Vëlosnetz, och fir den Alldag.